Che sei bello, addirittura, ti ringrazio È la prima volta che mi dicono, in solito mi dicono bravo, ma bello, sei sicura, hai visto bene? Bellissimo, dentro Dai, gliel'ammolli, su, gliel'ammolli Gliel'ammolli o cosa? No, la signora Gliel'ammolli, ma che cosa? Gliel'ammolli che sei bello Non posso ammollarlo così Mi sa che stiamo andando a tanti nasi volgare No, allora non c'è Ma io li conosco perché